Oh, mungkinkah diri ini dapat merubah bui yang memutih? Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Assalatu wassalamu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila jannatin na'im. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim al-ayah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa barik wa sallim ajma'in. Arba'atu jawahira fi jismi bani Adam yuzaluha arba'atu fa ammal jawahir al-aqlu wad-dinu wal-haya'u wal-amalu salih. Yang saya hormati dan semoga Allah muliakan Bapak Bupati Kabupaten Subang, Bapak Haji Ruhimat, beserta Ibu yang saya hormati dan semoga Allah muliakan Bapak Wakil Bupati Subang, Bapak Haji Agus Mashkur, dan juga Bapak Sekda Kabupaten Subang, Bapak Haji Asep Nurani beserta Ibu, juga Bapak Kepala Kementerian Agama yang senantiasa selalu sinergis dengan NU dalam memajukan agama di Kabupaten Subang. Juga hadir di tengah kita semuanya, orang tua kita semuanya, Bapak Ketua PCNU, Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama, Bapak Kiai Haji Satibi, SPDI MM, beserta Umi. Hadir juga Alhamdulillah di hadapan kita semuanya, Bapak Ibu Ketua Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Subang. Dan mohon maaf dengan sangat tidak mengurangi rasa ta'zim saya kepada beliau, wabil khusus Mustasyar Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Subang, Bapak Dr. Kiai Haji E.F. Nuruddin yang ada di belakang kebetulan, dan juga segenap lembaga baik itu Fatayat, Ansor, dan lembaga yang lain hadir pada kesempatan kali ini. Bapak Camat, Bapak Asda mohon maaf kelewat, dan juga ibu bapak semua yang hadir pada kesempatan kali ini. Untuk lebih berkah acara pada kesempatan kali ini, saya meminta dengan sangat untuk membacakan sholawat syifa terlebih dahulu untuk kesembuhan kita semuanya, kesembuhan masyarakat Subang yang hari ini sedang ada dalam sakit. Mudah-mudahan dengan keberkahan sholawat syifa Allah sembuhkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari وديائها وعلى آله وصحبه وسلم semuanya. Allah على محمد طب القلوب ودوائها الأبدان وشفيها والنور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Saya pengen sekali tanpa musik
Allahumma ala Muhammadin tibbil qulubi wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi. Al-Fatihah. Senandung rindu yang tak pernah layu, senada cinta yang selalu bersemayam dalam dada, teriring puji yang selalu menghiasi hati, marilah kita haturkan kehadirat ilahi Rabbi. Salawat berbalut rindu semoga tercurah limpahkan selalu kepada junjungan alam Habibana wa Nabiyana wa Maulana Muhammad. Mudah-mudahan kempelna urang dina denget ayeuna cing janten baris kempelna deui urang sadayana di syurgana Allah, amin. Mudah-mudahan kempelna urang dina denget ayeuna cing tambih-tambih barokah, tiasa angkat ziarah, tawaf ngurilingan Ka'bah, natepan di raudhah, uihna kapeser sawah, gaduh mobil mewah, bumi nage megah, mobilna mengkilat-kilat, sawahna berpetak-petak, bumina bertingkat-tingkat, laukna cingkaro cepat nepi kaboga pamajikan ge sehat. Kenapa nyandung wae sentimenna teh nya? Ibu bapak sadayana anu kusim kuring nepi hormat. Ada kalanya ketika kita sedang berpergian dari rumah, mau itu ke tempat kita ngerantau ataupun kita sedang bertamasya, satu hal yang senantiasa kita tunggu-tunggu adalah waktunya kita kembali ke rumah. Mau itu sedang kerja, mau itu sedang ibadah umrah contohnya, mau itu sedang ibadah haji, pasti yang kita tunggu-tunggu adalah waktunya di saat kita kembali ke rumah masing-masing. Betul Pak Bu? Sampai-sampai kalau yang lagi kerja, ya Allah ya Karim, saking cintanya sama istrinya, begitu pas mau pulang teh nelpon dulu sama istrinya. Mungkin kalau sekarang memberi video callnya, sabari di video call teh mamahna, assalamualaikum mamah, Fafa hari ini mau pulang, mamah mau minta oleh-oleh apa? Kulantaran bojokna solehah kumaha walerna, aku tidak minta oleh-oleh, emas permata dan juga uang, tapi yang ku harap engkau pulang serta membawa kesetiaan. Pasti ketika kita pengen pulang, segala disiapin, oleh-olehnya disiapin, baju buat di perjalanannya disiapin, semua disiapin. Tapi ternyata ada satu peristiwa yang ketika kita mau pulang tuh kita sungkan buat pulang. Kenapa? Karena kita yang pertama tidak tahu jalan, yang kedua karena kita tidak cukup bekal. Maka mempenghirup orang sadayana di alam dunia, orang sadayana jangan termasuk sampai menjadi orang yang senantiasa ketika dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita termasuk orang-orang yang senantiasa sungkan untuk menghadap ilahi Rabbi. Pikeun jalmi saleh mapag maut teh istuning pikabungaheun, tapi pikeun jalmi doraka mapag maut teh istuning pikasieun. Laras Pak Bu? Eta makan tun ditirone ku urang sadayana ieu urang sieun atawa bungah nyebut maot teh Bu. Ya Allah ya Karim, ibu bapak sadayana anu kusim kuring nepi hormat, maka jalmi mah ibu bapak sadayana aya hargaan soten lamun keur hirup. Laras teh Pak Bu? Hayam dipencit, dagingna diical, hargana 48.000 da munggahan beureun ayeuna teh. Doma dipencit, dagingna diical, hargana 115.000.
Sapi dipencit dagingna diical hargina 140.000, tapi lamun manusia maut dagingna dijual naknya tek ayak nu meuli. Maka mempenghirup urang sadayana, mudah-mudahan urang sadayana cing termasuk jalmi anu mapag pupus teh dina ayak kabungahan. Amin ya Allah ya Rabbal. Karena ketika kita sudah meninggal, kita tidak akan lagi punya daya dan upaya. Ketika kita sudah meninggalkan alam dunia, semuanya tidak akan bisa berbicara. Kecuali apa? Amal dan perilaku kita semuanya. Ya Allah, ya Karim, ketika masuk ke liang lahat, semuanya ada dalam keadaan gulak gulita. Kumaha, ya Allah, ya Karim, Bu. Sangat-sangat menyedihkan dengan sangat-sangat menakutkan. Lamun orang sadayana teu cukup bekalna. Maka ibu bapak sadayana, mumpung orang sadayana di nasasih Ramadan, kita senantiasa yuk kita siapkan yang disebut dengan amal perbuatan kita menjemput kematian. Tadi saya menyebutkan arba'atu jawahir min jismi bani Adam. Yuzaduha arba'atu fa'ammal jawahir al-aklu. Yang pertama, setiap manusia siapapun itu, sekalipun ia hanya sekedar petani, hanya sekedar pedagang, hanya sekedar guru seperti saya, hanya sekedar rakyat biasa seperti saya, ataupun orang tua kita semua di tingkat pemerintahan daerah, semuanya punya 4 mutiara yang ada dalam diri. Apa yang pertama? Yang pertama adalah akal. Yang namanya manusia itu, ibu bapak semua yang saya hormati dan Allah muliakan, punya 2 sisi. Yang pertama sebelah kanan jiwa insani, yang disebut dengan sebelah kiri jiwa hewani. Yang namanya jiwa hewani itu pertama buas, yang kedua rakus, yang ketiga ngikutin hawa nafsu. Tapi jiwa insani yang sebelah kanan itu sabar, tawakal, jujur ke Allah subhanahu wa ta'ala, teras-terasan ibadah. Itulah yang disebut dengan jiwa-jiwa insani. Maka jangan sampai jiwa yang ada dalam badan kita terkuasai oleh jiwa hewani yang ada dalam tubuh kita. Na'udzubillah thumma na'udzubillahi min akal. Bedanya manusia dengan hewan itu adalah akal. Maka hirup ulah ngan saukur hirup, lamun ngagunakeun ukur hirup da doma ge hirup. Naon bedana urang jeung doma? Lamun urang mandi doma oge mandi. Lamun urang makan doma oge makan. Lamun urang eueut doma oge nginum. Tapi lamun urang mangkat ka masjid doma mah parah. Mentakan lamun ibu boga salaki tara mangkat ke masjid, eta teh sarwana jeung dulurna. Oh, eta bener. Maka ya Allah ya Karim, ibu bapak semua yang saya hormati dan Allah muliakan, mumpung ini bulan suci Ramadan, saya ingin mengajak kepada ibu bapak semuanya, yuk kita tingkatkan keimanan kita. Karena dari akal hadirlah yang disebut dengan ilmu, dari buah pikiran hadirlah yang disebut dengan pengetahuan. Yang disebut dengan pengetahuan itu bisa menembus dimensi yang tidak bisa ditembus oleh akal. Contoh, kapungkur lamun urang sadayana bade mios umroh atanapi haji, tidak bisa sehari nyampe ke sana. Minimal 2 bulan, berangkatnya pakai perahu, perahunya nggak pakai mesin, tibang pakai layar doang. Begitu anginnya ke arah yang kita tuju, baru tuh dibuka anginnya atau layarnya ibu bapak sadayana. 2 bulan di jalan, 2 bulan pulangkan, di dituna paling oge 2 bulan. Maka hitung-hitungan kalau semuanya sekitar 6 bulan baru kita senantiasa bisa melaksanakan ibadah umroh dan ibadah haji. Tapi kalau sekarang ya Allah ya Karim, dengan hadir yang disebut dengan ilmu pengetahuan, buah pikir daripada akal, berangkat ke tanah suci Mekah hanya sekedar cukup 9 jam. Jam hiji angkat di Bandara Soekarno-Hatta. Jam 10 dugi kaditu. Dengan 9 jam kita melewati beberapa samudra, puluhan negara. Itu yang disebut dengan ilmu. Daya nama pan sadayana oge kudu ku ilmu komo lamun di Mekah ya Allah ya Karim, ibu bapak sadayana anu kusim kuring dipi hormat. Makanya kenapa saya menelaah ibu bapak sadayana, kalau kita berangkat ke sana itu yang namanya ibadah di kota suci Mekah atau Madinah itu tidak hitung-hitungan. Kadang-kadang kalau kita pengen berjamaah itu ya Allah ya Karim, sejam sebelum zuhur, sejam sebelum azan, ya Allah ya Karim, itu kita sudah berangkat ke tanah haram. Tapi di dieu mapan ya Allah ya Karim, ulah Ustaz ulah salah.
Jadi itu nalika kumandang adzan dilaksanakeun, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngabring Ustaz, di dieu ge sarua. Pas begitu kumandang adzan dilaksanakeun, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngabring Ustaz, nanti ka mana ngabringna? Itu yang membedakan antara kita dengan di sana. Ya Allah, ya Karim, makanya saya nitip Pak Bupati, program Jawara ini harus terus dikembangkan, harus terus dievaluasi, harus terus dimajukan agar apa? Manusia tidak terkuasai oleh jiwa-jiwa hewani dalam dirinya, tapi jiwa insani bisa menguasai jiwa hewani yang ada dalam dirinya. Karena manusia itu adalah hayawanun natik, hewan yang berpikir. Kalau dalam bahasa intelektual, animal educandum, alias hewan pembelajar. Yang kedua, ibu bapak sadayana anu kusim kuring nepi hormat, mutiara yang ada dalam diri kita itu siapapun orangnya, setinggi apapun jabatannya, serendah apapun status sosialnya, maka yang kedua, mutiara yang kedua itu ibu bapak sadayananya itu yang disebut dengan din alias agama. Kalau kita berbicara tentang agama adalah takaran. Kalau kita berbicara tentang agama maka itu adalah aturan. Kalau kita berbicara tentang agama itu adalah pedoman. Pedoman apa? Agar hidup kita senantiasa enak untuk dijalani dan nyaman untuk dipandang oleh orang lain. Tapi sekarang ya Allah, ya Karim, ibu bapak semuanya, banyak orang yang senantiasa menyepelekan ilmu agama. Ya Allah, ya Karim, kapungkur mah barangkali orang sadayana saking kohoyong ngagaduhan barangkali anu soleh terus solihah saya agama. Nah ya Allah, ya Karim, pendidikan dibagi pada dua termin. Yang pertama pendidikan prak-natal, yaitu ketika pendidikan masih ada dalam kandungan. Mentakan di NU mageningan ibu bapak sadayana sok aya ilaharna syukuran 4 bulanan. Laras gitu. Beres syukuran 4 bulanan diteraskeun deui kana syukuran 7 bulanan. Laras gitu. Begitu beres syukuran 7 bulanan gubrak ke alam dunia di adanan di komatan. Ya Allah, ya Karim. Komo lamun nu adana ngeunaheun mah ulah jiga babaturan sim kuring abong manehna penyanyi dangdut jebolan KDI. Ya Allah, ya Karim, nalika hayang ngabogaan budak anu soleh terus solihat begitu brol budakna langsung di adanan ku sorangan. Kang yos abdi adan mangga sim kuring teh. Ngan kade cing bener adana moal Kang insyaallah sora abdi mah sae mohon bangga celengkeung teh adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngan pas begitu asup hayya ala sholah, maklum beren penyanyi dangdut lupa lagu nu kuduna asup nate lagam adan kalah lagam dangdut. Hayya ala sholah, hayya ala sholah, hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu Akbar temenang kade adan jika kitu pandut mah. Kumaha mun dijogedan. Agama ini adalah patokan. Agama ini adalah aturan. Makanya orang tua zaman dulu ketika pengen punya anak yang soleh dan solihah, begitu anaknya gede dikit dimasukin ke pengajian, tepira di pengajian lagi tibang diajarkan alif-alifan. Bari jeung zaman urang mageningan alif-alifan teh dieja, alif jabar, alif jr, alif domah, ain jabar, ain jr, ain domah, awas sabari ngahujeun. Terus eta ya Allah, ya Karim, di ejahna teh diacak ba jabar bafa jabar fasin grc ya jabar ya bapak. Tong balik teuing atuh. Mim domah mu nun domah nu ain domah u munu. Naon munu? Terus dieja abata saja akho dadarosa sasyafo dotodoa ghafaqo kalamana wahala ibitisi didirizi ditiwi'i ilimini ganding UPSKB ubutusu duduruzu dutu
kulumunu uhulu. Ya Allah, di kanyung-nyungkung eta sungut baheula mah diajar alif-alifan Gusti nu agung. Ini agama itu aturan atau patokan. Maka ibu bapak semua yang saya hormati dan Allah muliakan, kalau kita hidupnya ingin enak dipandang oleh orang lain, nyaman untuk dijalani oleh diri kita sendiri, pegang yang disebut dengan ilmu agama. Dina rumah tangga ge sami juga gitu. Ulah ieu mah ya Allah rumah tangga teh jiga Amerika jeung Irak Gusti nu agung. Nu ngaranna ribut dina rumah tangga teh jiga nginum obat sehari 3 kali. Enjing-enjing pasea, peting pasea, sore ge pasea Gusti nu agung ya Allah ya Karim. Nepikeun ka hiji waktu mambeureun carogena teh kalepasan setan, dibalangkeun segala rupa, sendalna dibalangkeun ka pamajikanana, geus beres sendal dituturkeun ku piring, geus beres piring dituturkeun ku baskom. Nu kaopatna mah nuturkeun teh katel ngan katel mah hidang tuluy wiridan, pas begitu murag luhureun meja eta katel tuluy wiridan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nu terakhir mah ya Allah ya Karim nu dibalangkeun teh mutu bulawar ka pamajikanana. Ai pamajikanana meureun masih konsentrasi keneh. Ngok ibu bapak sadayana teu keuna ka pamajikan, keuna kana janela. Pre weh peupeus. Ayeuna diruksak kuduaan. Isukan teh di babandar kuduaan yo. Buah-buah etan sugan rumah tangga kitu patut. Ya Allah ya Karim ibu bapak sadayana anu geus kuring teh hormat. Terus jam 5 geuning ngaji. Yang ketiga itu yang disebut dengan mutiara itu dalam diri kita itu yang ketiga adalah al-haya'u. Rasa malu. Antakan cenah Ustaz upami abdi mah dipiwarang tampil ka payun da alim abdi mah da ageng rasa malu nage. Bukan malu yang seperti itu, tapi rasa malu yang didasari dengan keimanan. Malu kalau kita meninggalkan salat, malu kalau kita mengakhirkan waktu salat, malu kalau kita melanggar hukum-hukum Allah, malu kalau kita senantiasa tidak dekat dengan perintah Allah tapi dekat dengan larangan-larangan Allah. Na'udzubillah tsumma na'udzubillahi min. Saya Kang Haji, Bapak Wakil dan juga Bapak Sekda, ya Allah ya Karim, suatu ketika saya iseng di Facebook. Ngeklik namanya Gai Subang Selatan. Ini kan Pantura, daerah saya Subang Selatan. Sami sering Haji. Betapa terhenyaknya saya, ibu bapak semua yang saya hormati dan Allah muliakan. Ternyata Gai Subang Selatan anggotanya banyak banget. Bukan hanya sekedar 100-200 orang, tapi hampir 2.000 orang. Kalau kita bagi rata 8 kecamatan yang ada di Subang Selatan, maka kita bisa ambil kesimpulan satu kecamatan ya Allah ya Karim 200 sampai 300 penyuka sesama jenis. Lamun lalaki pan disebutna gay, lamun awewe disebutna lesbi. Lamun kalalaki hayu ka awewe na hayu disebutna biseksual. Lamun kodratna lalaki hayang jadi awewe, kodratna awewe hayang jadi lalaki disebutna transgender. Ya Allah ya Karim disingkat we jadi LGBT. Sin kuring mah bingung lamun eta maot lalaki maot pan disebutna almarhumah, awewe maot disebutna punten lalaki maot disebutna almarhum, awewe maot disebutna almarhumah. Nyai nu kitu maot disebutna naon maknya aluminium. Ya Allah ya Karim lamun lalaki maot nu ngamandianana lalaki, awewe maot nu ngamandianana awewe. Oh ieu mah heureuyna meureunnya ai kodratna mah kudu dibalikeun deui ka awalna. Ngan lamun diheureuykeunana sigana teh lamun nu kitu maot nu ngamandiana oge nu kitu deui. Teu kudu cai loba, lalaki 12 emer, awewe 15 emer. Nu kitu maot mah teu kudu cai loba, cukup ku cai sagayung, mayitna geus ngajelepeng. Ya Allah ya Karim tinggal diasupkeun ramo nu ngabibakanana kana eta gayung nu aya caian, tuluy kepret-kepretkeun kana mayitna. Basa. Iya sih. Ya Allah ya Karim ibu bapak sadayana anu kusim kuring dipi hormat. Entong atuh ulah boha-boha. Ya Allah ya Karim ibu bapak semua yang saya hormati dan Allah muliakan. Apalagi banyak orang yang mengaku umatnya baginda Rasul tapi perilakunya tidak seperti mencerminkan umat baginda Rasul. Dari segi pakaiannya saja yang disebut dengan madhab Imam Syafi'i, para fuqahanya bersepakat kebanyakan yang disebut dengan aurat laki-laki baina surrah wa rukbah antawis udal dugikeun ka tuur. Tapi yang namanya aurat
Perempuan jami'u badaniha illal wajha wal kafain, seluruh anggota badannya itu adalah aurat kecuali wajah dengan kedua telapak tangannya. Kalau kita kaitkan dengan kehidupan kita sehari-hari, na'udzubillah tsumma na'udzubillahi min dzalik. Anak-anak zaman sekarang pacaran itu nggak beda, nggak sama dengan zaman dulu. Kalau zaman dulu mah ya Allah ya Karim, yang namanya pacaran itu nggak pernah yang namanya abis maghrib bonceng-boncengan. Barijeng make motor panghanyarna ngarana motor sugong, jadi na motor sugong jok hareup leuwih handap dibandingkeun jok tukang. Mentakan namun si sujang naikna di harup, si kenyik naikna di tukang, maka otomatis naikna teh nongeng. Gusti nu agung, sehingga nanti eta si ujang lamun dironsen ku dokter tongongna maka bakal bolong dua tongongna teh. Ya Allah ya Karim, bukan hanya sekedar sampai di situ, lamun si seneng naikna di tukang. Sunyoto teh susu nyogok tongong. Mentakan Kang Haji tadi naroskeun, tep nah geuningan ayeuna mah cenah rada ageng, cocok susuna Kang Haji teh. Ya Allah ya Karim, begitu naik si sujang nak diharap si kenyik nak di tukang tibang pakai kaos hungkul, pas begitu nongeng otomatis aya nun katingali di tukang geuna teh praweng. Gusti nu agung, lamun nu ningali na aa jeung teteh-teteh mah meureun eta teh sodaqoh. Ai abdi mah pan ai ustad mah pan kudu bener heuh. Abdi mah meureun bingung, ibu bapak sadayana rek ditingali dosa. Tapi lamun teu ditingali lain lebar nabrak. Hanya usah lebar kucing celengan sia. Ya Allah ya Karim, ibu bapak semua yang saya hormati dan Allah muliakan. Tapi kalau kita bandingkan dengan pacaran zaman dulu, ya Allah ya Karim, indah pacaran zaman dulu, masih sekalipun tidak bertatap muka juga. Ya Allah, kalau suka AA sama teteh, teteh suka sama AA, itu nggak pernah yang namanya ibu bapak semuanya jalan bareng, paling nyurat-nyuratan. Si AA nyuratan kasih teteh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teruntuk adindaku sayang nan jauh di sana, kutitipkan sepucuk surat sebagai perwakilan rasaku kepadamu. Semoga engkau mau aku halalkan pada waktunya. Di handap nanti ditulisan di atas walaranana. Ya Allah ya Karim, kirim ke istri. Sehari enggak dibales no problemo. Tapi kalau udah 2 hari enggak dibales baru gelisah melanda. 3 hari gak dibales baru gundah gulana. Opat dinten tadi waler mah ngalamun ningali ka langit, mungkin aku hanyalah buih yang ada di lautan. Oh mungkinkah diri ini dapat merubah buih yang memutih menjadi permadani seperti pinta yang kau ucap dalam janji cinta. Juga mustahil bagiku menggapai bintang di langit. Siapalah diriku, hanya insan biasa. Semua itu sungguh aku tiada mampu. Langsung kasetna kusut. Ya Allah ya Karim, Bu. Zaman dulu mah dijaga banget. Nggak pernah ada yang namanya malam mingguan bareng-barengan. Tapi kalau zaman sekarang ya Allah ya Karim, anaknya nggak pulang jam 9 malam didiemin. Tapi budak atau anak hayam can ngampi jam 5 sore di tetehangan. Betul nggak? Ya Allah ya Karim. Yang keempat, ibu bapak semuanya, mutiara yang ada dalam diri kita yang disebut dengan amal saleh. Jalmi mah nu dicepeng laku lampah jeung cumaritakna. Tapi yang namanya 4 permata ini akan hilang. Yang pertama, fal ghadabu yuzilul akla, yang namanya marah menghilangkan akal. Maka nak kalakuan nu ngambek mah sok katingali lucu karena hilang akal. Mudah-mudahan dengan puasa kita bisa menjaga akal kita tidak terjerumus ke dalam nafsu. Yang kedua, wal hasadu yuzilud dina, penyakit hati bisa menghilangkan agama. Iri, dengki, ujub, takabur, merege hese, segala rupikna eta menghilangkan agama. Yang ketiga,
Wattoma'u yuzilul haya, yang disebut dengan rakus bisa menghilangkan rasa malu. Saya bangga dengan Pak Bupati karena beliau menggemborkan Rp0 dalam rotasi dan mutasi jabatan. Mudah-mudahan itu bisa diejawantahkan sampai grassroots tingkat terbawah di Kabupaten Subang, sehingga Subang menjadi daerah yang jaya, istimewa, sejahtera. Dan yang keempat, ibu bapak semuanya, yang keempat, fal ghibatu yuzilul amala saleh, yang namanya ngomongin orang nih, hati-hati ibu-ibu nih, ngomongin orang, sebab yang disebut dengan orang Sunda mah identikna jeung cegekan. Teu kaop aya nu teu sapagodos jeung hatena, sok di komentaran wae. Maka mudah-mudahan kita bisa berpuasa dan mempuasakan lisan kita, hidung kita, mata kita, telinga kita, hati kita, kaki kita, dan telinga kita pun dan tangan kita, untuk senantiasa menggapai Ramadan yang penuh berkah ini. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sakitu anu kapihatur, hapunten tina samudayaning kalepatan, dan dipasihan waktosna dugi ka tabuh 5, ayeuna tabuh 5 lebih 5, nu 5 menitna lebetna eta teh disebatna sanes bonus beureun. Eta teh oh gitu we lah pokona mah. Sakitu anu kapihatur, Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.